J'ai cette envie, tu sais, qui traîne dans un coin, qui refait surface parfois, cette envie de... Les fantasmes, c'est connu, ne sont pas toujours à réaliser. On les convoque dans l'entre-soi d'un rêve éveillé, sur l'écran intérieur, des yeux fixés sur un vide songeur. On les convoque et on les laisse faire frissonner la peau, saccader le souffle, guider les doigts dans l'entre-soi du corps. Si on les convoque trop, ils deviennent inatteignables. On les a trop parés, de couleurs trop précises, la réalité ne pourrait rivaliser. C'est toujours le risque que la réalité ne puisse tenir les engagements du rêve, qu'elle le salisse, qu'il s'évanouisse, non. Tous les fantasmes ne sont pas à vivre, certains ne sont qu'à imaginer. Et quand le ventre se rappelle la fin, dans un battement d'ailes, s'agissent, messagères des profondeurs, les sombres phalènes à l'intérieur, éteintes, en appel licencieux, les clés des caves de barbe bleue, exhumer les cadavres, si on ose. Lorsque la Kéruntia s'impose. La quête sera solitaire, comme le sont toujours les quêtes, comme elles doivent l'être. L'individu n'existe que dans les yeux connus posés sur lui. Ces regards-là qui fixent nos frontières et nous y maintiennent. Tous ces instants passés à tenter de ne pas me perdre, à me chercher dans leurs yeux, à retenir autour de moi les coutures trop usées de mes contours. J'ai cette envie, tu vois, de tout lâcher parfois. La quête se fera seule donc, sans les yeux de ceux qui comptent, sans les contours qui nous conforment. Que j'ai l'espace d'explorer jusqu'où on n'imaginait pas que j'ai la place pour m'expanser. Je me rendrai seule dans l'antre de la bête, là où les codes sont primaires et le décor brut. Le dragon se terre sous terre, dans la chaleur épaisse, dans les entrailles de la cité, au bout d'un couloir sombre. L'obscurité diffuse où seuls les sens savent encore s'orienter. Brouillard brûlant, sous la violence glacée des trombes, dans la lourdeur, feutrée des ombres, dans le confus des gémissements, des sensations au fond des antres, se fondent dans le creuset du ventre, grondement de bêtes endormies, tâtonnement charnel dans la nuit. On se laisse porter par l'instinct et le contact des peaux contre la peau, des souffles qui passent ou s'attardent. J'intègre à l'hypocauste cette main dont le toucher me plaît, je repousse cette autre qui m'a fait me rétracter. Je veux me diluer dans ce bain sensoriel, me dilater dans l'atmosphère saturée, me désagréger dans la douceur un peu rude de ses lèvres, dans l'odeur épicée de ce sexe dressé, dans le salé de cette gorge léchée, dans le rugueux, dans le lisse, dans le tendre d'un effleurement, dans le ferme qui empoigne, dans le rythme chaotique des secousses qui s'enchaînent. Personne au bout des mains, au bout des lèvres, au bout des sexes. Le feu a dissous la chair et le dragon s'éveille d'un sommeil contraint qui s'offre pour un instant l'immense et l'absolu. Loin des marécages de torpeur, des paralysies de la peur, débarrassés des chrysalides, sensorialité opioïde, obscure alchimie des désirs, expansion sauvage des plaisirs, déployer la peau si on ose. Lorsque la Kéruntia s'impose. J'ai cette envie, tu sais, parfois. Lorsque la Kéruntia s'impose. L'envie de tout lâcher, parfois. Exhumer les cadavres, si on ose. Loin des contours qui nous conforment. Déployer la peau, si on est là. Que j'ai la place de m'expanser. Lorsque la Kéruntia s'impose. Au creux de mon ventre s'agite la Kéruntia. Un frémissement léger comme un battement de cils. Un jour, peut-être.